Herkese merhabalar. Bu videoda Excel'de belirli bir hücredeki ya da hücreler grubundaki harf, sayı, karakter gibi karışık verilerden oluşan hücrelerden toplam almayı göstereceğim. Şimdi belirli hücrelerde böyle hem harf, sayı, karakter gibi karışık veriler olabiliyor. Bunu formülle alabiliyoruz toplamları. Aynı zamanda dizi formülü ile alabiliyoruz ama ben bugün şimdi normal formülle almayı göstereceğim. Aynı zamanda şurada metni sütunlara dönüştürle bazı ayrıştırmalar yapabiliyoruz. Aynı zamanda Excel'in eklentilerinden veya kendi içinde olan özelliklerinden Power Query var. Onunla da bazı ayrıştırmalar yapabiliyoruz. Bunları da ilerideki videolarda gösteririm. Şimdi bugün formülle toplam almayı göstereceğim. Formüllerimiz yalnız iç içe olacak. Biraz ileri düzey formüller. Öncelikle formüllerimizi basite indirgeyelim. Yani ne işe yaradıklarını kısaca anlatayım. Kullanacağımız formüller çünkü aslında daha önceki videolarında çeşitli videolarda olan formüller ama burada iç içe kullanacağımız için biraz karışık gelebilir. Daha önceki videolarda olduğu gibi yine bunda örnek dosya şeklinde YouTube videonun altındaki yorum kısmına ekleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz. İncelemek isterseniz. Şimdi kullanacağımız formüller topla çarpım, uzunluk, yerine koy, satır işlevleri. Şu sayfada bakalım. Şimdi yerine koy ne işe yarıyor? Yerine koy bir veriyi başka bir veriyle değiştirmeyi sağlıyor. Örneğin burada boşluklu bir IBAN numaramız var. Bunu boşluksuz hale getirmek istiyoruz diyelim ki. Şöyle yerine koy diyelim. Metin soruyor. Eski metin. Eski metin. Şu şekilde. Yeni metinde boşluksuz hali olacağı için şöyle Enter'a bastığımız zaman boşluksuz bir şekilde geliyor. Uzunluk da yine bazı videolarımda kullandığım, gösterdiğim belirli bir hücrenin uzunluğunu gösteriyor. Eşittir uzunluk. IBAN numaraları 26 haneli. Biliyorsunuz TC kimlik numaraları da 11 haneli. Şöyle bunları da bu şekilde görebiliyoruz. Ve satır işlevi de bir hücreye ait referans hücrenin hangi satırda olduğunu gösteriyor. Şöyle göstereyim. Eşittir satır A2 hücresi. Pardon. Yanlışlıkla saat girmişim. Evet, bu A2 hücresi ikinci satırda. Şöyle yapalım. Mesela A3 veya A10 hücresi 10. satırda gibi. Şimdi bu işlevleri şeyde kullanacağız. İç içe fonksiyon oluşturacağız ve istediğimiz toplamı aldırmak için kullanacağız. Şöyle şu sonucumuzu silelim ve başlayalım. Şimdi öncelikle formülün çalışma prensibini bir kısaca özetleyeyim. Şimdi satır 1-9 arası olan bir bölüm var burada. Burada 1'den 9'a kadar bir dizi oluşturacağız. 0'dan 9'a kadar olan tüm rakamları kontrol etmek için aslında bu 1 ile 9 arasındaki şu satırları kontrol etmek için olacak.
Yerine koy işlevi de B3 hücresindeki, yani şu karışık veri grubu içerisindeki her bir rakamı birden 9'a kadar teker teker boşluk ile değiştireceğiz. Şurada örnek var. Örneğin burada işte 1'in yerine boşluk gelecek gibi. Uzunluk B3 ve uzunluk yerine koy fonksiyonları da orijinal metnin uzunluğu ile rakamların kaldırıldığı metnin uzunluğunu karşılaştıracak. Fark da kaldırılan rakamların sayısını verecek bize. Uzunluk B3 eksi uzunluk yerine koydu. Her bir rakamın kaç kez geçtiğini hesaplayacak. Şu satır 1 ile 9 arası da çarpmada metnin kaç kez geçtiğiyle çarpılıp en son topla çarpımla tüm bu işlemleri bir araya getirerek rakamların toplamını bulacağız. Eşittir. Topla çarpım diyelim. İlk fonksiyonumuz. Yazdık. Evet. Parantez açtık. Bir parantez daha açıyoruz iç içe olduğu için. Şimdi uzunluk B3 kapatıyoruz parantezi. Yeniden eksi uzunluk. Şimdi bu aşağıda izah ettiğim fonksiyonları, çalışma prensiplerini şimdi burada gerçekleştiriyoruz. Uzunluk yerine koy. İç içe olduğu için. Yine B3. Noktalı virgül. Satır. 1'den 9'a satırları seçiyoruz. Burada F4'e bir kere basıyorum. Satırları sabitlemek için. Parantezi kapattık. Noktalı virgül. Boşluk olması için çift tırnak girdim. Kaç parantez açtıysam o kadar kapatıyorum. Çarpı. Satır. Aç parantez. Yine 1 ile 9 arasını seçiyorum satırların. Yine F4'e bir kere basıyorum satırları sabitlemek için. Ve yine parantezlerimi kapatıyorum. Enter'a basalım. Evet. Bakalım 36. Yani bu karışık veri grubu içerisindeki rakamları ayrıştırdık ve toplamını aldık. Tek bir fonksiyonda. Şimdi bir kontrol edelim. Şöyle Ctrl C yapalım, şuraya yapıştıralım. Evet. Bakın burada da aynı formül var. Yapıştırmıştım daha önce. Şimdi buradaki rakamlar 7. Zaten bakalım. 5, 1, 4, 0, 4, 5, 2 ve 8. Toplamları da 36. Aradaki fark 0. İşte bu şekilde karışık veri grubu içerisindeki sayıların toplamını tek bir fonksiyonla alabiliyoruz. Nerede işinize yarar? Yani genelde işte indirdiğiniz bir karışık veri grubu vardır. Onları ayrıştırmak istersiniz. Bazıları böyle düzenli verilerse işte şeyde hızlı doldur gibi özellikler var. Flash fill gibi özelliklerle bazılarını ayrıştırabilirsiniz. Mesela ad soyad gibi. İşte adla soyadı ayırmada mesela hızlı doldur kullanılabilir ama bu çeşit karışık verilerde işe yaramaz. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Teşekkürler izlediğiniz için.